Kenapa ketika hujan ada fenomena sebelahnya hujan dan yang sebelahnya lagi tidak hujan? Oke, jadi gini, fenomena ketika hujan terjadi di satu lokasi tetapi tidak di lokasi lain itu disebut sebagai hujan lokal. Dan hal ini dapat terjadi karena adanya variasi dalam kondisi atmosferik di berbagai tempat. Atmosferik sendiri merupakan sesuatu yang berhubungan dengan atau yang terjadi di atmosfer. Hujan lokal ini disebabkan oleh berbagai faktor, seperti perbedaan suhu, kelembapan, dan angin di berbagai wilayah. Jadi intinya, fenomena alam ini bisa terjadi dikarenakan oleh awan yang menghasilkan hujan yang tidak merata. Ada yang tahu?